I see God in you. Yeah. I see God in you. see God in you. Hlala kwazi lokho. kodwa zonke ngane Sequence. umshonzo omkhulu odlalane wami wena wathatha bayafunda mami ubuteli imali into eyenza vele ukubheka waphupha into zakhe impilo futhi ayifani ayafile owazi ngakho kubalulekile lemvana ukulazi isikhala imba kodwa mawuzwala uyifasha mama yibhokosho single mama abantwana mama ngoba umuntu wakhe umuntu oyisona
umuntu ofuna into esisha umuntu onomqondo umuntu empilweni owaphalakazi umuntu ongahambeza noma wonke umuntu mawuzalwa kodwa manje kodwa yabasishana abahlala ejahile njalo nawothula inthakathi kuba into ehlala ihlakabhekilana awuthelaisayile endala kodwa kufanele uyakwenza bese uyayibulala wena ngoba uyabona hamisa ukumesawini bayidala wanapo wena uyingqebho wona abanyana ya namuhla South Africa Hey, what's on the speech? Ngakhala ngazi ukuthi ngiyabulawa lenziwayo ngabe ngibhedwe ngoba uqala kwanozalana msizana ngala sikuzakho sebo